So, 16 Drogentische. Tja, schauen mer mal, ob mer die finden. Das is die nächste Special-Attacke. So, wo geht's denn da jetzt weiter in dem Trümmerfeld? Da hinten. Da is wieder so e Papierhuhn. Was mer aber gar net brauchen. Tja, und jetzt? Ach genau, das war ja das da. So, jetzt sin mer da rum. So, jetzt mache mer da mal unser Special. So, nach oben geht's. So, 15 hammer. So, das war der 16. So. Den wollt ma treffe. So. Geht's jetzt so mit? Ja. Hey, do geht's ja ab. Oh, jetzt hammer wieder unten. So, obbi do. Tequila. Jerry here. Heads up. Golden Cane's got a gunboat coming to Tai O to pick up a shipment. Don't get caught in the crosshairs. Des war's mit ihrer Hütten. Tja, do geht's noch jetzt ziemlich rund. 10 Drogentische. Des waren die ersten zwo. So, vier. Bleiben noch sechs. Den hammer awwer net droffe. So, acht hammer. Un des war de Rest.